One Family TV, wo le murta naŋ ali ye naŋ kotenke. Hakkiloo. M baadiŋolu, i ka a fo minisita meŋ ye ko Sheriff Abass Sanyang, Office of the President, itolu le ye a bondi i la Facebook page o to, ka a tandi ko ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye i dahaa a la palaasoo la le ka resign, ka a tandi ko a lafita i dahaa la a la dookuwo la le, a be dookuwo meŋ na. Because m baadiŋolu, Abass Sanyang, ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko a be marariŋ bankoo la kene kuwolu la, aniŋ na mansakundaariŋolu, aniŋ diinoo la kuwo, ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le be marariŋ wo dookuwo ɲiŋ na. Bari m baadiŋolu, moolu fintita ka diyaamu ka a tandi ko Abass Sanyang, a maŋ ke a diyaa kaŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye i dahaa. A si ke noo kuwolu le seleta a kaŋ meŋ ye a loŋ ko i ye kuwolu le ke a kaŋ ka a tandi ko puru a ye i dahaa. Bari m baadiŋolu, Amie Bojang Sissoho, meŋ ye a loŋ ko ate le mu press ti, Office of the President, a diyaamuta. N si ate la diyaamoo ɲiŋ taa n ŋa a lamoyi. Niŋ n pareeta a la diyaamoo lamoyoo la, wo koolaa n si naa diyaamu meŋ ye a loŋ ko n be diyaamoo doolu lafaa la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ Abass Sanyang ti, a la resignoo ɲiŋ na, because doolu be jee social media to aniŋ kuma jamaa be jee meŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Abass Sanyang na resignoo ɲiŋ ti. M baadiŋolu, ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la, n na Amie Bojang Sissoho taa n ŋa a lamoyi. N se miŋ sindi ali la wo lemu State House kibaaroo bundaa to, ka bo constitution o, a bundaa 75, a farasita bundaa miŋ na, miŋ keta bundaa wooronjaŋo ti, a tunkuŋ foloo, miŋ keta section 75, subsection 6A, 1997 constitution o to, President o, His Excellency Adama Barrow, a tunkunta wo la teneŋ luŋo la puru ka soŋ moo la leetaroo la miŋ ye a loŋ ko wo lemu Honorable Sheriff Abass Sanyang, ka a fo ko a ye i foɲo ministayaa la, miŋ ye a loŋ ko wo lemu minista miŋ marata sene bankoolu kordaalu aniŋ na mansakundaariŋolu ka taa fo diinoo kuwolu la. President Barrow a ye Mister Sanyang, a ye a tentu, ka a fo a ye a niŋ baara, a ye katoo miŋ ke mansakundaa la dookuwo ɲiŋ kono, aniŋ fanaŋ Gambia diŋolu ye. Mister Sanyang na foɲoo, a be kumaasi la ɲiŋ July karoo tili 1 le. Daliiloolu mu ko a fansuŋ kuwo le mu miŋ ye a tinna a ye foɲo dookuwo ɲiŋ na. Wo fansuŋ kuwo aniŋ a la ministayaa palaasoo te taa la noo ɲoo la. Wo ye a tinna a ye foɲo dookuwo ɲiŋ na. Mister Sanyang, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, a keta nuŋ regional governor le ti Central River Region, janniŋ i be a taa la ministayaa palaasoo ɲiŋ to May karoo seruŋ saŋo la, miŋ keta 2022. Ɲiŋ kamma la, President Barrow, a ko ɲiŋ tembe na wo minisitiri bundaa, i ye moo miŋ karafa puru a ye a jiibee taariŋ, janniŋ moo doo be taa la jee, wo le keta Minister of Public Service, Honorable Baboucarr Boye. One Family TV, wo le murta naŋ ali ye naŋ kotenke. Ali be Amie moyi le, meŋ ye a loŋ ko Amie Bojang Sissoho, meŋ ye a loŋ ko ate le mu press of the office. M baadiŋolu, a ye kumakaŋo meŋ fo, wo le tinna m baadiŋolu, bankudiŋolu be finti kaŋ saayiŋ ka a tandi ko muŋ ne mu daliiloo ti meŋ ye a tinna Sheriff Abass Sanyang resignta. Because a ye meŋ tandi jaŋ, wo le mu ko Sheriff Abass Sanyang resignta meŋ na, meŋ ye a loŋ ko kuwolu le mu meŋ ye a loŋ ko a fansuŋ kuwolu le mu wo ti, meŋ ye a loŋ ko wo niŋ dookuwo niŋ a la dookuwo niŋ te taa noo. Wo le ye a tinna wo resignta, m baadiŋolu. Ali i lamoyi aniŋ hakkiloo la de. Ali kana i lamoyi aniŋ jusoo la. Because hadamadiŋo, hakkiloo, hakkiloo. Because a ye kumakaŋo meŋ fo, i ye kumakaŋo niŋ taa ka a tenteŋ, ka a jiibee. M baadiŋolu, wo le tinna ntolu la bankoo ka taa mintoo le. Because a ye meŋ tandi, meŋ ye a loŋ ko Sheriff Abass Sanyang wo le ye a tinna a resignta. Because moo jamaa be a tandi kaŋ ko Sheriff Abass Sanyang maŋ resign puru a faŋ ye. Meŋ ye a loŋ ko Office of the President, meŋ ye a loŋ na President Adama Barrow, wo le ye a tandi puru Abass Sanyang a ye resign, puru a kana bayi ka a fo ko president le ye Abass Sanyang bayi. Bari niŋ i ye a je ko a resignta, i be a je la ko i be a fo la ko haa, a resignta a faŋ ye ne, a maŋ ke ko Office of the President, President Adama Barrow le ye a bayi, a la semboo niŋ meŋ be a bulu. M baadiŋolu, wo le tinna n ko ali ye ko, saayiŋ duniyaa be ɲaameŋ, moo te moo ɲaa kuu noo la saayiŋ jamaanoo la. Saayiŋ niŋ ali maŋ finti ka tooɲaa fo bankudiŋolu ye, bankudiŋolu be finti la le i ye tooɲaa fo. Because m baadiŋolu, ali ɲanta a tandi la ko, daliiloo meŋ ye a tinna Abbah Sanyang resignta fo wo kene kuwo meŋ be keriŋ baŋ, kene kuu problemoo ɲiŋ, fo problemoo ɲiŋ ne ye a tinna Abbah Sanyang resignta baŋ? Fo muŋ ne ye a tinna? Ali ɲanta finti la le, ali ye diyaamu moolu ye, ali ye kuma koyoo fo moolu ye, ali kana sii, ali ye a fo ko luwaa kaari niŋ luwaa kaari semboo meŋ diyaata président, niŋ a lafita a te diyaamu la, niŋ a lafita a te feŋ fo la. N baadiŋolu, wo n na luwaa fuuriŋo doolu be n na bankoo kono, wo luwaalu ɲanta bo la n na bankoo la le. Bari luwaa fuuriŋo doolu be jee maŋ beteyaa puru ka tara n na bankoo kono. Bari a maŋ banku diŋolu favour. Bari semboo doo be président bulu, a diyaata a ye a be a ke la, a te kuma fo la, moo te kuu noo la jee, because muŋ ne mu, luwaa le be laariŋ jee. Wo le tinna n baadiŋolu, Afrika ntolu ka taa mintoo le? Afrika waati jumaa le m bi taa? I ye a tandi ko Boubacar Mboob, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke a noo to puru ka wo dulaa ɲiŋ to jiibee. Meŋ ye a loŋ ko wo le buka taa jiibee la. Meŋ ye a loŋ ko a kara a la minister ɲiŋ palaasoo jiibee, Minister of Land. Because saayiŋ moo te jee, palaasi te jee. I ye a tandi bii karoo, tubaabu karoo, bii le mu luŋ ti meŋ ye a loŋ ko a la dookuwo ɲiŋ be baŋ na Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a la minister palaasoo ɲiŋ to, a la dookuwo be baŋ na jee. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ minister ti, Abbah Sanyang ɲiŋ ti. Bari n baadiŋolu, ali hakkiloo, ali i lamoyi aniŋ hakkiloo la, ali kana i lamoyi aniŋ jusoo la. Moo jamaa be minister palaasoo kono, mennu ye a loŋ ko i ye kuwolu ke a fentita, moolu ye a kalamuta, i maŋ i paa, i maŋ i dahaa. Saayiŋ, Abbah Sanyang, muŋ ne ye a tinna a ye i dahaa dookuwo ɲiŋ na? Banku diŋolu be wo le ɲininkaa kaŋ President Barrow. Banku diŋolu lafita i ye a seneyandi moolu ma, meŋ ye a tinna Abbah Sanyang ye i dahaa, muŋ ne daliili ye a saabu. Because n na Gambia loŋ ɲaameŋ, Abbah Sanyang te resign na faŋ ye, meŋ ye a loŋ ko kuu maŋ laa a kunna too la. Fo President Adama Barrow taata a ye a accept, ka a tandi a la ko ŋa a accept i la resign ɲiŋ puru ka i dahaa, ŋa a koni accept le. N baadiŋolu, wo le tinna hakkiloo a kummaayaata baake. Bankoolu, ali finti banku diŋolu, ali tooɲaa fo banku diŋolu ye. Meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, banku diŋolu ye a loŋ muŋ ne be keriŋ bankoo kaŋ. Ali kana banku diŋolu tu siinoo kono. Kene problemoolu be keriŋ ne meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu woosiita. Mansakundaalu maŋ kuu bondi jee. Fo wo le ye a tinna baŋ, President Adama Barrow i ko Abbah, i ko a ye resign baŋ? Fo muŋ ne ye a tinna? Because banku diŋolu be keloolu la, kuwolu be keriŋ meŋ ye a loŋ ko kene kuwolu dammaa la, meŋ ye a loŋ ko moolu be duŋ kaŋ ɲoo la. Mansakundaa fanaŋ na moo doolu bi taa, i be banku diŋolu, i be buŋo doolu boyi la meŋ ye a loŋ ko daliili te a la. Mansakundaa bi taa, i be kenoolu taa la, bankoo la kenoolu, i be a dii la ɲoo la. N baadiŋolu, wo bee daliili buka bo jee. Saayiŋ wo to, Abbah Sanyang, meŋ ye a loŋ ko ali ko wo le resignta teŋ. So-called resign. Because a la resign ɲiŋ daliiloo, ali maŋ wo fo jee, because minister, meŋ ye a loŋ ko, meŋ mu Amie Bojang Sissoho ti, a ye kumakaŋo meŋ fo ka a tandi ko, because of wo la daliiloolu le be a bulu, meŋ ye a loŋ ko wo la personal problemoo le mu, meŋ ye a loŋ ko a niŋ dookuwo ɲiŋ te taa la. Which type of personal problem is that? Which type of personal problem? Verify to us the personal problem meŋ ye a tinna, because personal problem wo te a tinna a ye resign wo ɲaama, n baadiŋolu. No. Kuu le be a kunna too la, meŋ ye a loŋ ko kuu le be kooma, i maŋ soŋ kuwo ɲiŋ fintindi la banku diŋolu ye, puru banku diŋolu ye a loŋ meŋ be keriŋ. Wo le tinna n banku diŋolu, m be a fo la ali ye ko, bankoo, ali naa loŋ m bi taa kaŋ ɲaameŋ. Bankoo m buka taa kuu. N na Gambia bankoo maŋ tara tiliŋ kaŋ siloo kaŋ. M be woosii kaŋ tooroo niŋ kuwolu la, bari kuwo doolu be keriŋ, n baadiŋolu, you know, ali maŋ tanka la masiiboo la. Bari kuu ka taa, a maŋ tara taa kaŋ siloo kaŋ de, n baadiŋolu. Ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. Because kabaa niŋ i ye a kamfaatoo teyi, i ka a niŋ bankoo le domo. Niŋ ali ko ali be n lamoyi la niŋ kamfaa la, ali te n na kumakaŋo taa la, ali te a moyi la. Woto ali be n lamoyi la meŋ na, ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. N baadiŋolu, One Family TV be a fo la ali ye ko m be ali bee kontoŋ na. Bii tiloo la, bii ye a loŋ ko wo le keta sibiti wo ti. Alamaa tiloo too diyaa la. Alamaa m maabee la saama fanaŋ na. Wasalaam.